¿Qué tal, chicos? Mi nombre es Nilton y hoy vamos a hablar sobre fisiología cardiovascular. Bueno, antes de comenzar quería sugerirles algo importante. Nunca olviden suscribirse al canal en YouTube, ya que van a poder tener acceso a información muy actualizada de lo que es medicina y enfermería. Bueno, comencemos. Vamos a hablar sobre la génesis de los ruidos cardíacos, bases de la auscultación cardíaca. Introducción. La exploración física cardiovascular incluye inspección, palpación y auscultación cardíaca, así como la exploración de los pulsos arteriales y las ondas del pulso venoso yugular. La auscultación de los ruidos cardíacos ha formado parte integral de la exploración clínica desde la publicación del Tratado Clásico de Auscultatio Mediate de René Klein en 1819. La identificación de alteraciones en la auscultación permite al médico reconocer diversas alteraciones en la anatomía y fisiología cardiovascular. Sin embargo, la sensibilidad de los hallazgos auscultatorios depende directamente de la experiencia del explorador, por lo que es necesario que los estudiantes desarrollen una capacidad desde etapas tempranas de su formación. Existen una gran variedad de estetoscopios para la auscultación de los ruidos cardíacos. La mayor parte de ellos tiene una campana separada del diafragma. La campana es más efectiva para la transmisión de sonidos de baja frecuencia, mientras que el diafragma lo es para sonidos de alta frecuencia. Algunos estetoscopios combinan estas funciones en una superficie única, en la cual la presión aplicada sobre la piel determina su función, como campana o diafragma. Técnicas de auscultación. Por lo general, la auscultación se realiza con el paciente en decúbito dorsal, respiración normal y en apnea inspiratoria y expiratoria máxima, en 5 focos distintos. En la figura de la derecha podemos apreciar los focos de auscultación cardíaca. Aórtico. Se localiza en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. Pulmonar. Se reconoce en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Tricúspideo. Se encuentra en el quinto espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Mitral. El choque de la punta determina su ubicación, habitualmente en el quinto espacio intercostal, línea media clavicular. En caso de no palparse, se debe auscultar en este punto. Aórtico accesorio. Se encuentra en el tercer espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. En ocasiones es necesario colocar al individuo en posición de pachón, decúbito lateral izquierdo, para detectar mejor el foco mitral, o en posición sedente e inclinado hacia adelante para detectar mejor el foco aórtico. Existen otras maniobras que ayudan a diferenciar las características de distintos hallazgos auscultatorios, cuando el diagnóstico es dudoso o no se ha confirmado. Se clasifican en 2 grandes grupos. Maniobras que modifican el retorno venoso. Maniobra de Rivero-Carballo, inspiración máxima. Maniobra de Valsalva, encuclillamiento y elevación pasiva de las piernas. Maniobra que modifica las resistencias vasculares sistémicas, empuñamiento, oclusión arterial transitoria e inhalación de nitrito de amino. Los ruidos cardíacos son fenómenos acústicos producidos por el cierre de las válvulas cardíacas o bien por el movimiento de la sangre dentro de los ventrículos en determinados momentos del ciclo cardíaco. El primero y segundo ruidos tienen un origen valvular, mientras que el tercero y el cuarto se originan por el movimiento de la sangre dentro de los ventrículos durante la diástole. Para poder interpretar de forma adecuada la auscultación cardíaca es necesario tener en mente la temporalidad de los fenómenos que se efectúan en el ciclo cardíaco y correlacionarlos con los fenómenos acústicos. Durante la sístole se lleva a cabo la apertura de las válvulas semilunares, permitiendo el flujo de sangre hacia las grandes arterias, momento en el que las válvulas auriculoventriculares se encuentran cerradas, la cual impide el reflujo de sangre ventricular hacia las aurículas. Durante la diástole sucede lo opuesto. La apertura de las válvulas auriculoventriculares hace posible un flujo de sangre hacia los ventrículos, momento en el cual las válvulas semilunares se encuentran cerradas e impiden el reflujo de sangre arterial hacia los ventrículos. El inicio de la sístole coincide con el pulso arterial
un punto de referencia importante para situarse en el momento del ciclo cardíaco y orientar la auscultación. La sístole tiene una menor duración que la diástole. Cada una de estas fases se divide en 3 tercios y a cada tercio se le asigna un prefijo, proto, meso y tel, de tal forma que se obtienen 6 momentos auscultatorios: protosístole, mesosístole, telesístole, protodiástole, mesodiástole y telodiástole. Esta división facilita al explorador la localización en el tiempo de los fenómenos acústicos y su correlación con el ciclo cardíaco, lo que favorece el reconocimiento o sospecha de su origen. En esta imagen podemos ver la división temporal del ciclo cardíaco a la auscultación. Ahora vamos a hablar de los ruidos cardíacos. Primer ruido. El primer ruido o R1 se debe al cierre de las válvulas aurículo-ventriculares y marca el inicio de la sístole ventricular. Por lo tanto, coincide con el pulso arterial. Se percibe más intenso en los focos mitral y tricúspide. Este ruido tiene 2 componentes, el cierre de la válvula mitral y el de la válvula tricúspide. Debido a que las cavidades izquierdas del corazón poseen una mayor presión que las cavidades derechas, el cierre de la válvula mitral ocurre apenas antes que el tricúspide, pero la diferencia es tan pequeña que se percibe como un solo fenómeno y se ausculta como un ruido único. Segundo ruido. El segundo ruido o R2 se debe al cierre de las válvulas sigmoideas y marca el inicio de la diástole ventricular. Se ausculta más intenso en los focos aórtico y pulmonar. Este ruido tiene también 2 componentes, el aórtico y el pulmonar. Tal y como se observa con el R1, la válvula aórtica se cierra antes que la pulmonar, debido a que tiene una presión mayor. Durante la expiración se ausculta el R2 como un ruido único, pero durante la inspiración ambos componentes se separan un poco, hacen perceptible su auscultación y generan un desdoblamiento de R2, el denominado desdoblamiento fisiológico del R2. Esta consecuencia de la elevación de la presión negativa intratorácica durante la inspiración, lo cual aumenta el retorno venoso de las venas cava superior e inferior hacia las cavidades derechas por un efecto de aspiración, y el resultado es un incremento del volumen del ventrículo derecho y por lo tanto el tiempo de expulsión durante la sístole, lo cual retrasa así el cierre de la válvula pulmonar. Tercer y cuarto ruido. El tercer y cuarto ruido, R3 y R4, se producen por la entrada de sangre a los ventrículos durante la diástole ventricular. Al representar movimientos de sangre dentro de los ventrículos, solo pueden auscultarse en los focos mitral y tricúspide. El R3 es el efecto del choque de sangre que proviene de la aurícula durante el llenado ventricular rápido, con sangre residual y ventricular. Puede ser fisiológico en niños, atletas de alto rendimiento y en situaciones de gasto cardíaco elevado, pero en los adultos es casi siempre patológico. El R4 siempre es patológico, se debe al choque de sangre que procede de la aurícula durante la contracción auricular, contra un ventrículo rígido. Se ausculta al final de la diástole y nunca está presente en los pacientes con fibrilación auricular. Siempre señala un proceso patológico como infarto de miocardio, miocardiopatía hipertrófica u otras anomalías. Bueno chicos, espero que les haya gustado este video y esta información dada el día de hoy. No olviden darle manito arriba si les gustó el video y de suscribirse al canal. Compartan este video, esta información con todos sus amigos que les guste las ciencias de la salud. Sus amigos del Facebook, del Twitter, de Google+, de WhatsApp, verán que todos se los va a agradecer. Y nunca olviden visitarnos en nuestra página de Facebook, ThemeWorld Medical Nerds. Sería genial si nos apoyas con un me gusta en Facebook y también que nos des un clic donde dice recibir notificaciones y agregar a lista de intereses. Así todos los videos, toda la información y todas las imágenes que siempre publicamos les va a llegar directamente a sus cuentas de Facebook. No olviden sus comentarios, será genial leerlos. Éxitos para todos. Buen inicio de semana.